Cara merawat burung lovebird berusia 15 hari 1 bulan bagi pemula. 1. Lovebird berusia ini bisa Anda letakkan di kandang inkubator dengan alat berupa sebuk kayu dan diberi lampu penerangan. Anda bisa memberi makan atau melolosnya setiap 5 jam. 2. Pada usia ini, Anda sudah bisa melatihnya ngekek sambil memberi makan. Anda bisa memperdengarkan suara maskeran. 3. Pastikan kandang atau inkubator selalu bersih. Anda bisa mengganti alasnya setiap hari agar tidak basah dan bau. 4. Cuci inkubator seminggu sekali sampai benar-benar bersih. Itulah beberapa penjelasan singkat terkait cara merawat anakan lovebird umur 3 bulan ke bawah untuk lomba yang bisa saya tulis dan bagikan kepada kalian semua para kicau mania. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Semoga menambah wawasan bersama.